keras laloq baok seniq. Berembe kire-kire anden dengan baok? Papahan saq berembe kejege kekangen jok sebiniqan, wah laloq mbe oteh sampe sebulan due, makaq maraq bedait cipika-cipiki, bekuih senine kembe tetajah. Laguq teatur siq Allah Taala. Lueq dengan bedoe bangket, laguq ndeq niniq sugih. Lueq ndeq naraq bangket, sugih. Berarti sugih niki aturan dan izin Allah. Ye sebab tiang pelinggih ndeq kanggo talo ate. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang tiang pelungguh sareng-sareng sami hormati muliakan sanakda tuan guru, sanakda dane ustaz. Alhamdulillah, baruq gati tiang pelungguh mauq tengiring bareng-bareng mengikuti tausiah beliau ataupun pengajian saq sampeang mengenai ibadah wudu maupun suci najis ente. Mudah-mudahan napi saq sampun tebaosin ataupun tepaos baruq niki tican barakah siq Allah Taala. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Leq jelo mangkin niki tiang pelungguh masih tican bareng-bareng izin reda Allah Taala untuk tiang pelinggih masih menikmati irup. Semenoan juaq dengan kehidupan. Tiang pelungguh tican nikmat saq ndeq naraq kancan tanding-tanding, yakni nikmat sehat, nikmat taufik, nikmat hidayah, atau bahasa tiang pelungguh nikmat iman dait nikmat Islam. Ndeqman malik nikmat saq lain tekiring sempat hadir mangkin niki, niki juaq adalah sumber oleq Allah Taala, ndeq naraq oleq kesalehan ataupun oleq tiang pelungguh, mula jatin oleq Allah Taala. Alhamdulillah, jelo mangkin niki tiang pelinggih baun tengiring berajah, baun tengiring lunasi ruan kewajiban tiang pelungguh saq manikang siq Allah untuk menuntut ilmu. Mudah-mudahan jalan niki tiang pelungguh bareng-bareng mauq ridhan Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Selawat bareng salam tipaq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq adeq teican selapuq panitia, dane-dane ustaz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir tiang pelungguh saq iraq tiang pelungguh araqang muzakarah majlis taklim niki, mudah-mudahan teiring eraq tican mauq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadirin senamian saq hormati muliakan. Setiap jelo, setiap saat, setiap malem tiang pelinggih enggaq doang leq ngaturang puji syukur Zat saq sekeq, yakni Allah. Sengaq saq jari doyang selapuq-lapuq niki Allah. Saq jari pinaq langit lantung isin Allah. Saq pinaq bumi lantung napi saq araq Allah. Selapuq-lapuq ndeq naraq doang ndeq tepinaq siq Allah. Kipas angin pada hakikatnya Allah. HP meniki malik ndeq naraq, pokok saq araq leq dunia niki maupun leq langit ndeq naraq pinaq deqen. Tepinaq isiq Allah, doen Allah, teatur isiq Allah. Sangkaq tiang pelinggih taget wah Dendeq tiang pelungguh saq keras luq pikiran, tepikiran selapuq-lapuq niki, hakikat jaq Allah ie ngipin aturan. Memang tesuruq temikir siq Allah Taala, laguq pikir niki adeq bau jari zikir. Dendeq mikir doang, laguq ndeq bau jari zikir, ie ampoq lueqan dengan stres. Ngoneq-ngoneq lamun stres, terus ngoneq-ngoneq stroke kenjagaran. Ngoneq mun araq stroke, mu stroke, mu selapuq naran sakit terus. Selapuq sakit. Faktornya adalah lueqan pikir laguq kediqan zikir. Yang seharusnya zikir lueq atau setiap temikir adeq bau jari zikir. Kembe ampoq tang matur maraq saq baruq, sengaq lamun Allah jari minaq jaq, ndeq naraq, ndeq lengkap, nuq sempurne, nuq solah doang. Sengaq kehidupan tiang pelinggih niki ndeq araq wah mesen. De putiq angkang neneq tiang jaq nggih, ndeq naraq. Tiang jaq bireng asin bae. Tiang jaq bireng lebui bae. Ndeq naraq. Tiang jaq mame wah silaq. Ndeq tuah tiang jaq adeq nie doang jari bapaq tang. Adeq nie doang jari ibuq tang. Ndeq naraq. Wah mesen-mesen. Tiang jaq lemaq adeq tang saq irup to tapon, ndeq naraq. Adeq tang irup to retot, ndeq naraq. Ndeq naraq selapuq-lapuq. Berarti niki wah tejap siq neneq, laguq pengejap neneq itu yang terbaik. Berembe kerumit awak niki. Mbe rumitan awak tisiq masalah te. Masalah temengan begaq. Masalah memang lueq. Laguq nuq kecil aran masalah nu, lamun tebanding kance kerumit tepinaq awak niki silaq. Aduh, ne mule rumit. Ndeq naraq rumitan siq awak manusie. Laguq sangkaq tejari, muke solah demuti inges mu silaq. Ahsani taqwim, paling solah enten tebentuk. Paling atas tendes. Terus bau antu tendes niki, otak niki, tili, pisiq bulu, jate. Adeq saq ndeq panas laloq. Kemudian bawaq siq niki araq bulu masih ndeq nyambung kance bulu saq leq atas, bulu alis. Engkah mbe engkah ukuran alis saq maiq menurut pandangan manusie, ie engkah petiwoq isiq Allah Taala malik selake isiq bulun penenteng. Bulun penenteng mbe ampun saq demen serminang siq manusie panjaken, ndeq jere maraq keteben bulun alis. Andene maraq keteben bulun alis, bulun penenteng, lueq dengan belamperan. Lueq dengan gedantuk, lalang semendaq lalo berorah, lalang semendaq macem taon Hansaplast macem kembe kedantuk kembe. Ndeq serioq isiq bulun penenteng. Sinaq. Wah niki malik bawaan, ie tonggoloang tebulu, saq laki semet. Ndeq sambung kance langsung biwih ilip macem. Mbe jaq engkah ukuran saq maiq serminang isiq makhluk kan mentelahang ke, ie pun bawaan terus baoq. Mbe engkah baoq, mbe jaq engkah maiq. Ndeq saq keras laloq, ndeq saq lemes laloq, tejap siq neneq senamian. Andene keras laloq baoq seniq, berembe kire-kire andene dengan baoq? Papah saq berembe kejege kekangen jok sebiniqan, wah laloq mbe oteh sampe sebulan due, makaq maraq bedait cipika-cipiki, bekuih senine kembe tetajoh. Laguq teatur siq Allah Taala. Malik galang, ndeq araq ape-ape bulu senun, tetiwoq malik jaq, to mbe. Betis, uning dengan lain-lain dong. Betis. Betis. Terus maraq niki, diatur luar biasa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Manusie, anden tiang pelinggih tetakdirang siq Allah jari monyet, berembe terus selapuq tebulu buat ndak. Niki ampoq tiang pelungguh enggaq leq ngaturang puja-puji asekeq Allah Subhanahu wa Taala. Itulah yang namanya tauhid. Ndeq naraq lai-lai lain tiang pelinggih ngaturang puja-puji saq paut tepuji cuma Allah. Kembeq lantaran Ie tukang pinaq paling sempurne. Wah niki senamian. Leq dalem niki pade nyambung, lendong niki dit leq otak nyambung, ndeq naraq tong pegat-pegat. Laguq ie bede, silaq. Berembe ndeq natur jap siq neneq, unik manusie niki. Antare lendong saq niki dait lendong ulu atau otak tendes tiang pelungguh nyambung, ndeq naraq taoqn putus-putus. Laguq beda pertahanan. Anden tiang pelungguh ndeq bedoyan bulu, lamun tengiring nambah jamaah laki, lamun tengiring bejelo jamaah bini, insyaallah tahan sida sampai berjam-berjaman. Lamun lendong, padahal lendong ulu dait lendong mua besambung, ndeq naraq bait taoqn pegat-pegat. Laguq coba pelinggih de nongaq. Yan tan sida leq bangket, ndeq sida tahan araq-araq setengah jam. Siq panas luar biasa, padahal nyambung lendong saq niki. Silaq tan. Terus malik ojok saq lain-lainan, walaupun nyambung tapi beda rasa dan beda sifatnya. Itulah napi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, nyocok nia doang dedeq ngiring istighfar neneq, jadi bersyukur neneq, lain teinget neneq, isiq meniki ruen. Sangkaq anden araq tiang pelungguh serminang dengan kurang, kurang napi engke jaga ruen leq awak. Kendeq bae tiang pelinggih yaq lain-lain pekayunan deh, sengaq saq jari minaq Allah. Lamun neneq pinaq tiang pelungguh, berarti ia saq pas leq nia. Kemungkinan kekurangan senun, ia jadi kelebihan leq dengan lain. Kemungkinan kekurangan senu, ia pun sempurna lain nia. Pokok jaq napi-napi ruan pinaqan Allah Subhanahu wa Ta'ala senamian, enggaq yang paling tepat tengiring ucap alhamdulillahirabbil alamin. Enggaq doang. Sugih ndeq napi siq lueq bangket. Sugih ndeq napi siq ceket berusaha. Miskin ndeq napi ndeq bedoe bangket, laguq napi niki izin Allah. Lueq dengan bedoe bangket, laguq ndeq niniq sugih. Lueq ndeq naraq bangket, sugih. Berarti sugih niki aturan dan izin Allah. Ya sebab tiang pelinggih ndeq kanggo talo ate. Kembeq lantaran selapuq-lapuq wah tejap isiq neneq senamian. Lamun yaq sugih jari ukuran dengan sukses, lamun lueq harten ukuran dengan beruntung irup leq dunia, berarti perampok, maling, dengan saq napi unin paran tiang makin korupsi nu, ia berarti paling beruntung irup. Kembeq lantaran ia paling lueq due karaq macem taoq. Balen macem taoq, kebon ndeqman pila, ndeqman tabungan lueq dong ia doang mangkin jadi dengan sukses. Laguq ndeq, lamun masalah rizki, lamun masalah due karaq senamian jaq, itu semua adalah karena izin Allah. Maka dendeq girang bersifat talo ate, dendeq begirang sifat dengki, dendeq begirang sifat ndeq demen teleq dengan seneng, dendeq te bersifat seneng teleq dengan susah. Kembeq pada senoh ite ndeq tereda bertuhankan Allah. Mai irup mangkin, berembe tente seluruh-luruh serah bejok neneq. Urusan neneq. Lamun neneq ngurus-urus, lamun Allah ngatur, ndeq naraq, ndeq selesai, beres selapuq. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Coba silaq. Sai-sai takwa jok Allah, yang tican rizki leq ndeq dugaq-dugaq leq dateng. Laguq sai-sai tawakal jok Allah, serah diriq jok neneq, fa huwa hasbuh, en cukupang selapuq kebutuhan. Selapuq kebutuhan en tecukupang siq Allah Ta'ala. Pokoqn selapuq urusan te neneq doang leq berserah, neneq doang leq tengadu, selesai nang senoh. Menuaran dengan ndeq selesai, berarti ya tanden mungkin kemungkinan urusan niki ndeq pol serah jok Allah. Mungkin bin serahang ojok daya upaya nia, kekuatan nia. Aro saq meni-meni jaq, aro kacang aran. Mun paksa otak mikir dan lainnya, bisa jadi urusan itu tidak selesai. Karena apapun urusan tiang pelungguh, ndeq niniq selesai, lamun neneq ndeq kayun selesaiang. Sangkaq paling maiq jaq, to neneq doang, leq tengiring selesai. Saya, oh neneq, maraq niki penyakit macem lintang awak, Allah Ta'ala nunas, gamaq de kaji to kesembuhan, mu ican gamaq kaji sembuh, selesai. Ya Allah, Tuhan kaji mangkin kan pelinggih de ican tiang musibah, ngoneq saran Covid senu, mu mangkin usaha tiang mancet, keluarga entang saq etap nakah kelueq, ya Allah, wikan pelungguh nunas gamaq, cukupang kaji rezeki, ya Allah, karena ada kaji doang saq jari bagi rezeki. Selesai senamian, ndeq sida stres dait tatur si neneq, pasti cukup dait pasti selesai. Karena neneq urus selapuq-lapuq niki, ndeq naraq ndeq selesai. Tatur doang. Peneng kejep tetelat tatur si neneq. Ndeq becat laloq, ndeq nating laloq. Lamun becat laloq, bahaya. Lamun telat laloq, lebih bahaya malik. Ndeq tao kembe-kembe. Laguq lamun jarang laloq, andeq ita atur. Pire dengan belanturan, supir-supir ni kemanca saq kejep malik. Laguq neneq atur, ndeq becat laloq, ndeq nating laloq. Pelinggih de keleleq. Keleleq de tatur si neneq. Mbe saq main tande keleleq? Ndeq sampe langsung mersik gigin de. Ndeq langsung mersik elor de. Andeq ita atur temungkin ndeq met keleleq langsung mersik gigin dait elor. Laguq neneq ngepin aturan, anuq maiq doang. Aneh, ngangguq de ndah pelinggih de. Ngangguq niki neneq ngepin aturan. Ndeq saq bawaq laloq, ndeq saq. Andeq ita atur sang berembe kelelah daraq due kali ngangguq. Laguq semaiq-maiq. Aneh, sedun de lamun neneq ngepin aturan, anuq solah doang. Ndeq naraq perlu seselin leq irup senamian. Itulah yang namanya tauhid. Kemben karena araq base kene hadis, araq base ulama, base ulama, "Man arafa nafsah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, wa man arafa rabbahu faqad arafa nafsah." Sai-sai kenal diri, pasti kenal Allah. Sai-sai kenal Allah, pasti kenal diri. Araq base kene, ini fatwa ulama. Ini base ulama, kaul ulama. Sai-sai kenal diri, yang kenal Allah. Sai-sai kenal Allah, kenal diri. Artinya, lamun tuah kenal diri maraq saq baruq, selapuq nu tatur, berarti yang penggitan, sai ngepin aturan, berarti Allah. Andeq neq manusia atur, susah senamian, susah. Andeq bulu, enti wang selapuq, ndeq tao atur. Miki maraq nu tatur-atur, mbe bulu saq perlu. Tatur, ndeq naraq sampe bulu sampe te. Alis tatur, gigi tatur. Andeq ndeq atur siq Allah, pade maraq ten kungkuq gigi niki tetep belo. Pire jin gerinde, tah taek ne jin pemelengan keramik mangkin. Dengan kembe anu, dengan peleng gigi, kene jaq peleng keramik kembe, lasing 5 bulan ndeq ne peleng. Laguq ndeq nggih, ndeq menah waktu wayah nie, tutuq wah. Aneh. Padahal sekeq awak ton tiwoq. Kungkuq awak ite, gigi awak ite. Laguq kini, demen gigi jaq belo-belo, demen wah pautang isiq neneq, engkah wah tiwoq. Lamun kungkuq jaq, silaq bae. Dendeq de peleng 2-3 bulan. Ini lalu nyurut noh doang. Andeq naq ian ten gigi senamian, berembe kelelah side potong gigi. Gerinde taek, mangkin ajin gerinde 75 saq makita solah no. Laguq karena lueq dengan lueq potong gigi leq tapun, madeq kejaq 1,5 juta jin sekeq. Aneh. Sedun de, lamun neneq jaq ngajap paling hebat. Ie doang yang poroq jamaah tapun, dengan kebetun, nyekong peleng gigi. Ndeq niniq tindoq jelo malem batu siq peleng gigi doang. Subhanallah, laguq tejap siq neneq, demen wah wayah nie mentelah engkah. Silaq. Mo berembe kelalah senamian. Bekelor, ngeraos, kembe. Ndeq araq semeng ngeraos kembe. Wah, belo laloq, ndeq naq potong ke sebulan. Susah. Malik senamian saq hormati kalih muliakan. Selapuq-lapuq niki silaq. Rezeki ndeq perlu lelah pete. Tejap siq Allah Taala. Cuma ikhtiar manusia harus mete lamun sehat. Laguq lamun sudah ndeq sehat, dendeq de pikiran de kelor. Dendeq de pikiran de inem, dateng bareh neneq atur selapuq-lapuq. Ya Razzaq, Allah saq atur rezeki. Nah, berembe kira-kira yakin de mangkin? Hebat tauhid. Artinya apa? Segala-galanya akan kembali kepada Zat yang satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita bingung te. Bulan Ramadan karing 28 jelo. Mangkin dom pineng petelosor. Kembe jaq tie. Kan bulan Ramadan semeton sebiang kendeq mana ini. Piran jaq Ramadan karing 28 jelo. Kayuq seah kendeq naraq, eges ndeq kebedoe, minyak jamaq mahan. Iya pikiran. Da irup bae. Da irup bae sampai bulan Ramadan, bareh neneq atur selapuq. Silaq bae senamian. Dateng bulan Ramadan, dakaq mangkin limit minyak jamaq, mangkin ndeq bedoe gas, mangkin ndeq bedoe beras. Silaq bae pokok diruq bulan Ramadan, Allah jamin rezeki. Sangkaq dendeq tepikiran masalah urusan saq baruq, tepikiran berembe tet mangkin rapetin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tet rapeti senamian, sekeq secara umum taranin aran takwa. Taranin aran takwa. Takwa base tiang pelungguh adalah patiq perentah Allah, jauqang larangan Allah. Lamun tiang pelinggih jari dengan takwa, seluruh-luruh jari modok.